Il y a énormément de maladies pulmonaires qui se caractérisent par une toux. Fait que la première règle, c'est qu'une toux persistante, qui va au-delà de ce qu'on s'attend. Mettons qu'on a un rhume, une grippe, puis ça dure une semaine, puis après ça, on est mieux, ben c'est une chose. Mais au-delà de 2, 3 semaines, c'est vraiment pas normal. Même si on n'a pas d'autres symptômes, en général, il faut trouver une explication. Une toux qui apparaît et qui persiste et qui n'a pas d'explication claire, et si c'est clair, il faut absolument essayer de trouver la cause. C'est pas nécessairement une urgence, là, mais il faut savoir ce qui se passe.